Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anak-anak? Alhamdulillah pada baik-baik ya. Semoga kalian pada sehat-sehat ya dan jaga jarak, apalagi di musim sekarang pandemi. Nah, Ibu di sini akan menjelaskan lembar kerja siswa tentang pesawat sederhana, yaitu tentang tuas. Jadi, tuas dibagi menjadi 3 golongan. Ada tuas golongan pertama, ada golongan kedua, dan golongan ketiga. Posisi tuas golongan pertama atau kedudukannya ada di beban, titik tumpu, dan kuasa. Tuas golongan pertama contohnya ada gunting, ada jungkat-jungkit, terus ada pencabut paku. Nah, Ibu di sini akan mencontohkan salah satu barang ada gunting, karena gunting ada di rumah Ibu yang ngambil aja, jangan yang susah-susah aja. Nah, jadi ini gunting ya, gunting untuk memotong kertas. Jadi titik tumpunya di mana gunting? Titik tumpu gunting ada di tengah ini, paku ini. Ada di tengah titik tumpu gunting. Titik kuasanya di mana? Titik kuasanya ada di sini. Di sini buat ini. Ini disebut titik kuasanya. Dan ini titik bebannya untuk alat pemotong, misalnya memotong kertas. Ini disebut titik bebannya, yang ini. Ini titik kuasa, titik tumpu, titik kuasa, dan ini adalah titik bebannya. Dikarenakan Ibu sudah menjelaskan tadi posisi-posisi titik tumpu, titik beban, dan titik kuasanya, sekarang Ibu mau menanya pada kalian. Gunting, titik tumpunya di sebelah mana? Titik tumpu gunting ada di sebelah mana? Pinter. Sekarang, gunting merupakan tuas keberapa? Kan tadi sudah dijelaskan, kata Ibu, tuas itu dibagi menjadi 3 bagian. Ada tuas golongan pertama, golongan kedua, dan golongan ketiga. Dan tuas golongan pertama, contohnya ada bla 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 bla. Nah, sekarang gunting merupakan tuas keberapa? Pinter sekali. Jadi, gunting merupakan tuas golongan pertama. Titik beban gunting ada di alat pemotongnya. Titik tumpu gunting ada di bagian tengah. Dan titik kuasa gunting ada di sini. Di bagian yang buat megang guntingnya. Ini disebut titik kuasa. Baik, setelah itu untuk penjelasan tuas golongan kedua dan tuas golongan ketiga akan dijelaskan oleh teman Ibu. Silahkan. Hai adik-adik, gimana tadi belajar tuasnya? Mengerti tidak? Mengerti. Bagus. Nah, sekarang Ibu juga akan menjelaskan mengenai contoh tuas yang lain. Tuas apa, Bu? Tuas yang sering kita gunakan di kehidupan kita sehari-hari, yaitu gunting kuku. Kalian ada yang tahu gunting kuku? Nih, kalian pasti sudah tidak asing dengan gunting kuku, karena setiap satu minggu sekali sampai 1 bulan sekali kalian pasti menggunakan gunting kuku untuk kebersihan, untuk menjaga kebersihan badan. Nah, di sini Ibu akan menjelaskan mengenai tuas gunting kuku. Tuas atau dengan kata yang lebih mudah itu adalah pengungkit. Nah, kenapa Bu gunting kuku termasuk kepada tuas golongan pertama? Karena gunting kuku memiliki di sini, di tengah ini adalah titik tumpu. Di sini adalah beban. Dan di sini yaitu titik kuasa. Nah, gimana proses yang terjadi saat kita menggunting kuku? Saat kita memberikan tekanan pada titik kuasa, maka di sini akan bertumpu dan menghasilkan gaya. Gaya apa, Bu? Gaya yang dihasilkan untuk memotong kuku kita. Nah, Ibu ulangi lagi ya. Di sini adalah titik tumpu. Di sini adalah titik kuasa. Dan di sini adalah titik beban. Nah, gimana? Udah pada ngerti?
Pasti ngerti dong, kan murid-murid ibu kan pinter semua ya. Nah, mungkin hanya sekian yang ibu jelaskan. Akan dilanjutkan contoh-contoh tuas berikutnya dengan ibu ya. Semangat belajarnya adik-adik. Saya di sini akan menjelaskan tentang salah satu benda dari tuas ini. Nah, bendanya yaitu pinset. Pinset ini termasuk tuas. Jadi, kita lihat kenapa pinset ini termasuk ke dalam jenis tuas. Kita lihat karena di sini ada di tengah ini titik kuasa. Di sini di ujung kanan ini titik tumpu dan di ujung kiri ini titik beban. Jadi termasuk tuas jenis berapa pinset ini? Tadi sudah saya jelaskan. Jika titik kuasa berada di tengah, berarti ini pinset ini termasuk tuas jenis 3. Ya, karena titik kuasa berada di tengah, titik tumpu berada di titik kuasa berada di antara titik tumpu dan titik beban, begitu. Nah, fungsi pinset ini di kehidupan sehari-hari adalah untuk mencabut benda-benda kecil atau mencabut rambut-rambut yang kecil yang susah untuk dicabut dengan kedua tangan langsung. Jadi, menggunakan pinset agar lebih mudah mencabutnya. Begitu. Nah, pinset ini termasuk jenis tuas karena ini juga mempermudah pekerjaan manusia. Ya. Sekian penjelasan dari saya. Terima kasih. Akan membahas sebuah alat yang bernama tang. Bentuk-bentuknya seperti ini. Di dalam tang terdapat 3 buah titik, yaitu ada titik kuasa, titik tumpu, dan titik beban. Untuk letak-letaknya adalah ini sebagai titik kuasa, lalu yang ini sebagai titik tumpu, dan yang ini sebagai titik beban. Cara kerja tang ialah titik kuasa kita pegang seperti ini, lalu kita tekan, lalu titik tumpu akan memutar dan titik beban akan menjepit benda atau barang yang ada di dalamnya. Lalu kegunaan tang dalam kehidupan sehari-hari sebagai contohnya adalah untuk memotong kawat, memegang suatu benda yang sulit dijangkau oleh tangan, untuk membuka penutup yang terbuat dari logam, untuk mencabut paku, untuk menyambungkan atau menyatukan kabel satu dengan kabel lain dengan berbagai macam ukuran dan lain sebagainya. Tang termasuk ke dalam pesawat sederhana jenis tuas golongan pertama karena titik tumpunya ini titik tumpu terletak di antara titik beban dan titik kuasa. Jadi kesimpulannya, tang adalah sebuah pesawat sederhana yang dapat memudahkan pekerjaan manusia. Dari yang sebelumnya mungkin kita perlu menggunakan tenaga yang lebih banyak untuk melakukannya, tapi jika kita menggunakan tang, kita dapat meminimalisir tenaga dan bisa mengefisienkan waktu. Cukup sekian pembahasan dari saya. Terima kasih dan wassalamualaikum. Halo semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, di sini anak-anak ibu udah pada siap ya untuk belajar hari ini. Tadi materi dari Pak Padli menarik apa tidak? Wah, sangat menarik ya. Nah, sekarang giliran ibu yang akan menyampaikan materi yang tidak kalah menarik loh. Coba lihat, benda apa ya ini yang ibu bawakan hari ini? Pernah lihat tidak dengan benda ini? Mungkin kalian pernah lihat ya, di dapur atau tidak ibu yang sedang memasak. Nah, ini
disebut dengan penjepit makanan, entah itu makanan roti, daging, dan sebagainya. Nah, Ibu mau tanya nih, kenapa ya Ibu membawa alat ini ke kelas? Ibu membawa alat ini untuk menerangkan di mana titik tuas pada alat ini. Ya. Nah, sebelum itu, Ibu akan menjelaskan penjepit makanan ini termasuk ke dalam jenis ketiga tuas. Ya, ingat-ingat. Sebenarnya banyak jenis-jenis tuas itu banyak sekali. Ada jenis tuas yang pertama, kedua, ketiga, dan itu pun berbeda-beda. Ya, berbeda-beda bendanya. Dan berbeda-beda juga di mana titik letak tuasnya. Nah, yang Ibu akan menjelaskan itu, contohnya itu yaitu ini, penjepit makanan. Oke, sekarang Ibu akan menjelaskan di mana titik tuas pada benda ini. Coba perhatikan. Nih, ini yang berwarna pink ini, yang berbentuk regi-regi ini adalah titik kuasa. Ya, ingat-ingat. Ini yang Ibu gerakan. Ini yang di tengah, itu adalah titik, oh maaf, ini yang pink ini adalah titik beban. Dan yang Ibu gerakan ini adalah titik kuasa. Dan yang berbentuk bulat ini, yang berbentuk seperti donat, nih, ini adalah titik tumpu. Oke? Oke. Apa kalian mengerti? Baik, Ibu akan menjelaskan kembali ya. Coba perhatikan lagi. Nih, biar kalian paham ya. Ini yang berwarna pink ini adalah titik beban. Dan yang di tengah ini, yang Ibu gerakan ini adalah titik kuasa. Dan yang berbentuk donat ini, yang di sini, adalah titik tumpu. Oke? Apakah ada yang mau ditanyakan? Baik, karena tidak ada yang mau ditanyakan, Ibu cukupkan untuk pembelajaran hari ini ya. Semoga pembelajaran ini bermanfaat untuk kita semua. Dan jangan lupa selalu memakai masker dan jangan lupa mencuci tangan ya. Ibu pamit ya. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.